Kuliya ekirgo kyobo gavana korwase county ya Nyamira Joseph Kiangoi nigo bona mochorire omokonyoye aseleta Julius Mokogi eligucha kuliya ekirgo ekyo gwetera ase kiama kia Amani National Congress ANC baberabo nigo balire irayo gucha kwena kiabuna engana yabasae gosoko borwa kwemiremo asabasae ngo yarora bale asentira yoboime asabayigo batebire engana yobochenu nabayigo ogotarosiwa gwechipara ase county yo ya Nyamira mbachiko nyara koba bakurikiriria ase nchira yoboime nigo baganirie abamenye korwase county ya Nyamira kubasira ase ganga yabo yokuriya ekiroge ekyo abero mujumbe noti mugirango ngakigete nabero mujumbe oisabe kandi legislative assembly ngakiende yaite nyuma iga na abero mu assistant minister ase ministry ya local government asange myaka 5 and then akunete aga research and technology ko address ibintu ebyonsi amangana abasaye namba moja na agenda tubwate busyo namba moja tubaligerie egende kuna aseba gosoa banyorere bitoki bikaigo kaba nyorere bitoki ebyo na biko bakonya sinyomba cyabo na kitora abakonye ndokwana bosaigo intura bantolengereti na bono ene kibare chikole mu county roads maintenance unit ngaichi agenda atoka form maintenance unit torusia abasaye garia kibara cyale mulimo twabeka abasaye garia chikilomita 2 abasaye no ensaba abasaye no 10 bakora maintenance unit banyoa kibesa ago twara rusiri work. I have worked in banks, 3 banks, KCB, KREP, and the cooperative bank in senior positions. I also worked with the Kenya Industrial Estates under the Ministry of Industrialization.